Hello guys, good morning, good afternoon, good night. How are you guys? This is teacher Paulo here. We're going to speak about the last topic of social studies. So, our last topic is children rights, okay? So, get ready to have some fun with me, guys. So, guys, let's speak about children rights. First of all, we have to speak about the vocabulary, okay? This topic vocabulary is going to be principles, which means in Spanish principios, okay? Rights, which means derechos, duties, which means deberes, and finally laws, leyes. Don't forget, you have to put the vocabulary in your notebook, guys. Okay, put the vocabulary in the notebook. So, guys, what is a right? ¿Qué es un derecho? Porque estoy seguro que han escuchado hablar de eso durante mucho tiempo. Okay, good job. We have some examples in here. We have right to freedom, derecho a la libertad, right to justice, derecho a la justicia, right to peace, derecho a la paz, or right to dignity, derecho a la dignidad. But those are rights. But what is a right, guys? So, rights are principles and rules of human relations. Son los principios y reglas de las relaciones humanas. ¿Por qué? Porque resulta que los seres humanos vivimos en grupo y tenemos que tener ciertos principios y ciertas reglas para que nuestra vida en comunidad y en sociedad sea lo mejor posible. So, we're going to have two principles, guys, okay? Two principles. Vamos a tener dos principios y es de esos principios es que nosotros obtenemos los derechos. First principle, guys. We all have rights. All, todos, nosotros tenemos derechos. We are all equally entitled to our human rights without discrimination. Todos tenemos derechos sin importar quiénes seamos, sin importar nuestro color de piel, sin importar nuestras características. That is the first principle. Now, second principle, guys. Every person, anywhere, has the same rights. Cualquier persona, en cualquier lugar, tiene los mismos derechos. All human beings are born free and equal in dignity and rights. Quiere decir que no hay personas con más derechos o personas con menos derechos. Todos los seres humanos vamos a tener los mismos derechos. So guys, I have a picture for you in here. Do you see a picture? What do you think is the relation between the picture, the relation between this picture and the principles we just saw? ¿Cuál es la relación entre esta imagen y los principios que acabamos de ver? Oh, good job. We can see in here. We all have rights. Todos tenemos derechos sin importar nuestro color de piel, sin importar nuestra cultura. And we have the same rights. Tenemos los mismos derechos. Por eso, aquí en la imagen, como pueden ver, ellos están al mismo nivel. Están en círculo. Nadie está por encima de los demás. So guys, let's speak about what is a right and what is a duty. So remember, rights and duties are to live in community, to live in society, okay? So, human rights rule how we must live in society. Los derechos humanos nos dicen cómo, how, nosotros vivimos, debemos vivir en sociedad, in a group of people. Rights.
what we must protect and guarantee. Los derechos son lo que nosotros debemos proteger y garantizar. Cada vez que hablemos de proteger algo o de garantizar ese algo, vamos a estar hablando de un derecho. And duties are and duties are our obligations to live in community. Los deberes van a ser nuestras obligaciones. Rights, what we must protect, and duties, our obligations, guys. Now, I have in here an explanation about laws or rules, guys. Hay una relación entre leyes o reglas y los derechos. Vamos a ver cuál es. So, guys, laws or rules explain to us how a right is protected in a country or a community. Las leyes o las reglas nos explican cómo un derecho se protege en un país o en una comunidad. For example, we have right to education. So we have to create a law which says how we are going to give education to the people. Nosotros, por ejemplo, podemos tener derecho a la educación, pero eso no es suficiente. Tenemos que crear una ley en nuestro país que explique cómo vamos a garantizar, cómo vamos a dar esa educación a la gente. Okay, guys, so I have the organization of everything here. Tengo acá un cuadro que organiza todos los conceptos que vimos. Let's speak about this. So, what do you think is first in these concepts? What go first? Good job. We have principles. Principles first. Ese es el inicio de todo. Son los principios. So, how many principles do we have? Good job. We have two principles. First of all, every person has rights. And second, we have the same rights. Todas las personas tienen derechos. Nosotros tenemos los mismos derechos. From principles, we have rights and we have duties. A right, what is protected, ¿ok? De los principios vamos a obtener los derechos, que es lo que vamos a proteger, and duties, what we must do, our obligations, lo que nosotros debemos hacer, nuestras obligaciones, to protect those rights, ¿ok? And to guarantee rights and duties, we have laws. And laws explain how we protect the rights. Para garantizar estos derechos y estos deberes, vamos a tener leyes. Y las leyes nos explican cómo vamos a proteger esos derechos. ¿Qué deberes debemos cumplir? Okay, guys, that was everything. Thank you for watching. Have a good day. See you later, guys.